Kandidatu Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu 11, Constâncio Pinto, hala'o nia kampaña eleisaun prezidensiál ho tipu diálogu ida ikus iha postu administrativu Hatolia, munisípiu Ermera. Kuarta-feira semana ne'e, kandidatu independente ho númeru sorteiu 11 remata nia kampaña eleisaun prezidensiál iha suku Lisapat, postu administrativu Hatolia, munisípiu Ermera, loron 16 fulan Marsu tinan 2022. Kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, Constâncio Pinto, ho kódigu terus dehan, bainhira eleitu ba Prezidente Repúblika, sei tau atensaun ba maluk defisiénsia sira iha rai-laran. Defisiente, parte kona-ba defisiente sira, kona-ba defisiente sira ne'ebé mak iha sidade, iha vila sira, atau sira ne'ebé mak iha área rurál sira, aldeia sira, mana tama, nein organizasaun, nein governu tama, nein família mak haree. Nein kona-ba defisiente sira, la'ós de'it prepara kondisoens ba sira, sira iha estrada, asesu ba informasaun no ba saúde di'ak, mas também haree fatin ne'ebé maka khusus, espesífiku ba sira, iha munisípiu ou iha aldeia, fatin ne'ebé ita haree sira barak. Ita hatene katak sidadaun estatístika iha kuaze 30 mil, 38 mil pessoas, mas ita rona katak sira barak. Ne'e presiza halo levantamentu ida kona-ba ita-nia defisiénsia, kona-ba haree ema hira, ita problema. Problema defisiénsia ne'e, malu moris mai, ne'e kazu, ne'e tenke halo estudu, mas é importante tebes ba sira ne'ebé mak sai iha la, governu tenke halo levantamentu ida para bele identifika ema, ita-nia sidadaun sira defisiente ne'e iha Timor laran hira. Ne'e Ministériu Sosiál, Solidariedade Sosiál. Maske kondisaun estrada rurais iha Timor laran tomak ladún di'ak, Constâncio Pinto halo nia esforsu no konsege hasoru votante sira ho halo kampaña eleisaun prezidensiál ho tipu diálogu. Husi Ermera, Selfiana Kait, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.